Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ ака уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче 90 ҫул тултарчӗ. Юбилей ҫулталӑкӗнче артистсем куракансене мӗнле спектакльсемпе, проектсемпе савӑнтарӗҫ. Ҫакна пултарулӑх ушкӑнӗн ертӳҫисем пресс-конференцире уҫӑмлатрӗҫ. Театр историйӗпе фойере йӗркеленӗ курав туллин паллаштарать. Унта тӗрлӗ вӑхӑтри сӑн ӳкерчӗксемпе документсем тӗп вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Юбилей ҫулталӑкӗнче ҫамрӑксен театрӗ хӑйӗн умне анлӑ тӗллевсем лартать. Байрас Ибрагимов тӗп режиссер пӗлтернӗ тӑрӑх, репертуар тӑхӑр ҫӗнӗ спектакльпе пуянланӗ. Вӑл шутра ачасем валли те, аслӑ ӳсӗмрисем валли те пулӗҫ. Нумай пулмасть театр сцени ҫине Шурҫамка постановка тухнӑ. Ҫу уйӑхӗнче вара куракансене Евгений Онегин, Ҫӗртме уйӑхӗнче чӑваш юмахӗсем спектакльсемпе савӑнтарӗҫ. Евгений Онегин сӑнарне кама шанса панине те уҫӑмлатрӗҫ тӗлпулура. Театрта питӗ пултаруллӑ артистсем ӗҫлеҫҫӗ. Ман шутпа, илес пулсассӑн кашни артист вӑл хӑй Евгений Онегин пулма пултарать пирӗн, пирӗн театрта. Ҫавӑнпа кунта нумай шутлама та мӗнле каласа вӑхӑт пулмарӗ, мӗншӗн тесессӗн вот пирӗн артист Юрий Торговцев хӑйне май питӗ кӑсӑклӑ ҫын тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа ӑна эпир патӑмӑр ҫак роле. Ҫак кунсенче театрта Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 175 ҫул ҫитнине халалласа йӗркеленӗ чӑваш спектаклӗсен фестивалӗ иртет. Артистсен пултарулӑхне пахалама сумлӑ критик килсе ҫитнӗ. Чӑваш спектаклӗсемпе лартнӑ фестиваль. Кунта виҫӗ спектакль кӗрет. Куккук куҫҫулӗ спектакль, Шурҫамка тата Ҫеҫпӗл спектакль. Ҫак спектакльсене пахалама, хаклама Мускав хулинчен критика чӗнсе илтӗмӗр эпир. Вӑл пурте пӗлекен, Раҫҫейре, ытти регионсенче пӗлекен критик. Вӑл Федорова Валентина Борисовна. Ӑна ӗнтӗ эпир чӗнетпӗр ҫак спектакльсене сӳтсе явма. Эпир тӗрӗс ҫулпа утатпӑр-и, спектакльсем пысӑк шайра-и, ҫак спектакльсене ытти регионсене тухса илсе тухма пулать-и. Кӑҫал театр ҫӗнӗ проект «Ҫеҫпӗл карттине» пурнӑҫа кӗртнӗ. Вӑл ачасемпе ҫамрӑксене театра ытларах ҫӳреме тата кӑсӑклӑ спектакльсемпе паллашма май парать. Ҫеҫпӗл картти тӑвас терӗмӗр. Вӑл ҫулталӑкран пуҫласа 16 ҫула ҫитиччен ачасем валли. Ку вӑл ку карта вӑл пирӗн театрта кӑна. Лайӑх енӗсем вӑл 20% сахалрах тӳлесе илме пулать ҫак билетсене. Ҫак картӑпала кӗрекен ҫынсене валли уйрӑм мероприятисем иртеҫҫӗ пирӗн театрта. Юбилей ҫулталӑкӗнче ҫӗнӗлӗхсем тата та пулӗҫ. Халӗ вӗсене пурнӑҫа кӗртессипе ӗҫлеҫҫӗ. Театр труппине ҫулсерен ҫамрӑк артистсем хушӑнни те савӑнтарать. Хальхи вӑхӑтра пултарулӑх ушкӑнӗнче 37 сцена ӑсти. Хамӑрӑн театр 85 ҫул тӗлне питӗ илемлӗ кӗнеке кӑлартӑмӑр. Вӑл питӗ хулӑм, илемлӗ пулчӗ. Вӑл ҫакӑн пек кӗнеке пӗрремӗш хут тухрӗ пулӗ. 90 ҫул тӗлне те эпир ҫакӑн пек кӗнеке кӑларасшӑн. Ҫак кунсенчех кӑна тухаймасть вӑл. Ну, ҫулталӑк вӗҫне эпир ҫак кӗнекене туса пӗтеретпӗр тесе каласшӑн. Презентацине эпир хамӑр патра театрта ирттерӗпӗр. Ыран вара Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ хӑйӗн кураканӗсене юбилей каҫне йыхравлать. Уяв 17 сехетре пуҫланать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Игорь Ульянов.